pakse ma domani speed ngas bu phong na je jon. Hello, good morning. No sarung tung mani tini na di phungu kale wate she wai ro satung to te she tung man ta ka satung lam ko to lam ko lo himnya di. Guys, tabung gang sung am sung lama kolok fai shop pai mani ya golonga sung sini samung sok pai kang tabung ga ojagani zabra rok joto sapai khlai tongo tabung ga hengke bolong ngai tongkha abon bagai kwate pai kang tai bo tor thane bla zabra abon bagai satong phano samurok khlai tongo ta sung tabung ga hengke na jang tabuk zabra tangai tongo ta tabung ga hengke am suk satongo sati hung se ma tango tungman ke mar nong suka tei channel ko talang tang ke bu subscribe khlai di te like khlai di comment khlai bu sadi nor mi ham sang mano ke khlai ko rak nar dakti ani channel subscribe khlai di joto viewers tong nang sai tongo ke tai ke amjuk satongo puno jong samro khlai ma jo hai de bana joto na se pheke sung joto sam ma khlai jani ja jang marok tei ko gai pai thak zora nai chong ri ani video na che sak logi ro ni skip tak lai di nai continue okay than ta tabuk hangkang ke sung chini samurok tangbai lelener jorang khatang tabuk hangkang ke musung chalanyan bagai muya tabuk hangke khoklai tongo hangke yang satong botong mani na jam sakatungkha hangke muya hangke chelarok okra rok borok phaire kata hangke chengomno tabuk songnai chakai songnai obono hangke tini mui sejnam blai roi chakai songnai tini hangke tini mui obong hangke ready khlai tongo borok hangke to Nadi yang pakse ma domani speed ngas marang khabule yang pak le kirma shincha ma yang pak bo marang kha yang pak domani humayo speed office ne uklok am sakanok par sip maro jaga o jaga sangkha sogoi tong nilar khlai sip no barasta tabung ke macana ni asukha hangke bongke nok ni mai sutu mani hangke te lebu blai rui motom khicha ki songjak motom mani te kangrong mui logi oke guys nadi ko mushroom bar sa komo kain ki bubar hingke te butong ko bangma hangke obo tabung ka to bar mani su komo khai ki pula ngam suka baro ko bangma se do hingke tabung ka hingke nadi bubar kom ngai thangka tirok amsuk to jagya aro phono mane kom ngai thangta tabung ka guys nadi tabung ko naithothok ngai tongkha suja ngai joto no oron jabra rong joto solka joto khibika joto saibeka abon bagai naithothok ngai si tongsu amsuk naithok naidi wa bio naithoka ma sungai tongsu gang salbo thangjak gang ba taibo tabung ang to chini samurok se ko ngo pati tinyo complete no hon manong gang ke naithothok ngai tongsu ka nai chung mani bu phong nai je janta ma nai chuk su kom ma khna di janta mani nai chung man to ra thai
차가 끼는 무제 떨어만 거꾸로. Kasmiri mirci wokle hayang dong kha no sum bloody shit juto mo mo shu bo mama nere tangja ko mo kare tabong ang kasi ni samung papakyang ke ba tabong kasang nokos tanglay tong ka nadi ani logyo sa botong samung ni ki feel phai ta kha nogang thai chuk mun chana nai jong thai chuk mun ko shokashman kari ko bebo ka hamama tep tong ko bong happen ang asuk sale ta sung sagrash nai chinin jotri tabuk ngangke megi songo shana ni bagai ko ready klai jong orong ngangke tokti bodajak megi wo ko wow motom motom bai phai jong ka tini ko megi no sanai wow megi motom motom bai phai jong ka guys ani Maggie mon kha tabung ko sang sana ready ko ani logi tongani gas nai de ko iko bo bayang tin salai nyai bai tabuk gas sana ready kha angke yang wis sanai bon ke semis bi jana ja hello no come on tabung ganke honi mushongnan bagi ready ko jotrang mo suinya ba kha ko ber mara ja koro angka tai somsutui angka mushroom songnai tini ka alu ba khe thogruboi angke yang tu ko ani joton ready mosorok hasing rok risum jotono bai tabuk karai tungui tongra kha angka bono tabuk songnai tai video no paithak jara nai tongni che sak logirui no ani mui tabong ke ready kha amon ke tini honi mui mushroom bai alu thogri songjak mong ke tini honi ani mui ready sungkha